Watèe gob peugah kadang han pati. Ka lheueh gob peugah. Di kamoe awai. Poh nyan, ubena poh nyan awai, mandum poh PA meutulih, KPA ka. Inoe mandum poh PA ka di Reunoe Pati. Berarti ata nyan ka tenggelam hana lé. Iya, KPA nyan ka terleburkan dalam partai. Makanya KPA hana power. Jak na power jinoe partai. Watèe gob peugah kadang han pati. Ka lheueh gob peugah. Di kamoe awai. Poh nyan, ubena poh nyan awai, mandum poh PA meutulih, KPA ka. Inoe mandum poh PA ka di Reunoe Pati. Berarti ata nyan ka tenggelam hana lé. Iya, KPA nyan ka terleburkan dalam partai. Makanya KPA hana power. Jak na power jinoe partai. Undang-undang na teungoh peujak. PA ngon KPA beda-beda lembaga jih, Bang. PA Partai Aceh, KPA Komite Peralihan Aceh, meskipun ketua jih sama, Muzakir Manaf, tapi fungsi beda-beda. KPA nyoe leubeh berhak, leubeh kreueh daripada partai sebenar jih. Nyang keu tenggelam perjuangan nyang keu sinan. Pakon inoe masalah Aceh han selesai. Karena awaknyan ka berden kibaroe nyang peue nyang ka peugah. Hana diingat nyoe rakan-rakan nyang ka u likot. Mai rakan-rakan likot, iya deungoe. Awaknyan. Ya, betul. Makanya ya, akan nyang damai sampai kapan pun Aceh nyan han damai. Seharusnya jih, Bang, kan, nyang tugas KPA seharusnya jih lagèe, Bang, saboh komando. Teungku Meulaboh. Nyan sebenar jih, lagèe nyan sebenar jih fungsi KPA. Kon PA apa? Fungsi KPA sebenar jih lagèe nyan. Pat hana teupat, ka peutupat. Memang gobnyan sidroe geujak bani. Beutôi lagèe nyan. Meunoe maksud jih awaknyan nyang ka salah fatal inoe meunoe kan. Ini ka beda peugah ka salah mandum awaknyan, baik dia. Mungkin contoh droe na partai gab that. Ataupun droe na partai siram dia, ataupun apa. Ka galuh keunan geucalon droe keunan. Nyan peue peubuet lom ata suruhan komite peralihan nyan lom. Nyang calon kan sidroe dua droe. Man, KPA nyoe nyan sidroe dua. Man inoe padub droe man calon mai inoe. Sebenar jih kan ketua-ketua nyan nyang reng-reng nyan sebenar jih awak harus diatur KPA peue fungsi KPA nyan. Inoe nyang keu, kalau keunan mandum nyang pakai bajèe nyan partai. Nyang keu nyang salah, Bang Saharuji. Nyang keu nyang salah meucokoloh nah, nyang bahasa Aceh. Meusti contoh jih tapeugah aju kan. Bupati-bupati nyang KPA awai jinoe ka ék bupati, berarti jih kon lé anggota KPA, jih anggota PA. Seharusnya jih lagèe nyan. Meusti komandan ni, meusti saboh komandan saboh wilayah, meusti tapeugah aju wilayah Pidie, meusti tho komandan balai raya. Gobnyan ka geujak, ka geutamong partai. Berarti gobnyan kon lé ketua KPA, gobnyan ketua PA seharusnya jih. KPA nyoe tabentuk ketua laén. Karena fungsi PA ngon KPA sebenarnya beda. KPA kan Komite Peralihan Aceh. Mai inoe soe jaga cit lom? Hana soe jaga karena hana itu. Maka ji ada han rilis, meunan bak laén hana salah. Jadi droe dah hana tapantau keudroe dah ada. Ya, cuman, inoe di sibalai jih ureueng hana galak persetujuan damai. Kan hana galak damai, hana galak MoU. Nyoe na i luwa han beugerak cit karena bertentangan ngon ureueng nyang dalam. Kecuali nyang keu lagèe abang nyoe jalan terakhir deungon Bang Kaur Warang keu hana jalan tempuh keu. Lagèe dak peugah meunoe. Keempat na Bang Aceh Damai, empat nyoe na ureueng yub padom na yub ék ju, Bang Aceh dak peugah haba kan. Bacut, bacut, bacut. Ya. Meunyoe menurut droe berarti ya. Buet atau peubuet lé wali awai kira-kira bagi droe nyan huköm lé droe, ha? Na dikira lam tergolong melanggar, kan, melawan pemimpin yang sah. Meunyoe tanyong personal pribadi lôn kan, meunyoe secara Secara garis perjuangan nyang geubuet. Han, karena pakon? Na dasar geutanyoe. Sebab na dasar. Sigohlom Indonesia na nyan, Aceh ka leubeh na, ka leubeh awai na. Bahkan geutanyoe Aceh kan termasuk salah saboh daripada limong kerajaan tertua di dunia kan. Jadi han salah. Jelas, jelas. Han salah. Berarti Oh, masalah meunoe bang kan, meutu masalah jinoe kan. Oh, mungkin nyang talawan pemimpin yang zalim dan sebagainya kan. Nyan terserah ureueng nyan. Tapi meunyoe secara lôn teupeu kan, lôn teupeu. Wali geujak nyang pertama gobnyan na dasar, na landasan geujak. Baik secara dunia maupun secara akhirat. Ha, kiban cara jinoe tapeugah talawan peumimpin nyang zalim. Memang zalim awaknyan. Ci peutunyok awaknyan hana zalim. Nyoe bèk tapeugah lheueh prang rasa jinoe, jinoe na zalim awaknyan. Jinoe leubeh zalim daripada awai. Awai tanyoe jajah ngon prang ngon sukoi timbak. Jinoe ekonomi jajah tanyoe. Soe zalim awai jinoe, zalim jinoe. Nyan tanyong bak lôn. Kan berarti alasan bagi nyoe berarti hana itamong lam melawan pemimpin yang sah, berarti karena na dasar berarti kan? Nah, bak lôn lagèe nyan. Nyan menurut garéh perjuangan Wali. Tapi meunyoe menurut garéh perjuangan Daud Beureueh, kira-kira bagaimana? Oh, ilôn hana that lôn pelajari nyan. Nyoe meunoe, Cing. Jadi, ureueng tanyoe kan bertentangan nyang keu bak seunambong nyan, Cing. Bak seunambong nyan nyang siblah ureueng tanyoe meugabong ngon Indonesia, peutheun Indonesia. Sinan, Cing, meutheun seunambong nyan hana teupeue. Rasa padahai ka teupeue bacut. Nyoe kaya aku lom. Sebab meunoe kan Teungku Umai kan. Na ureueng nyang jianggap seolah-olah Wali nyoe berarti seunambong Daud Beureueh. Nyan na ureueng nyang anggap meunan, na ureueng nyang anggap perjuangan Daud Beureueh ngon perjuangan Wali berbeda. Ha, nyang lôn beranggap ataupun nyang lôn mat, perjuangan Wali ngon perjuangan Daud Beureueh memang beda. Ha, meunan. Meunoe lagèe meunoe, Cip. Meunoe. Tapi meunoe, Bang, kan secara lôn tanggapi kan, karena lôn meunyoe sejarahnya han that lôn tu'oh kan. Ha. Lôn sama, lôn kira hana jeuet beda. Di ITI kan Darul Islam. Darul Islam. Jadi, lôn rasa meunyoe keuneuk mi bak internasional tapeugah na Islam agak alergi awak kafé-kafé nyan. Jadi, meunyoe Wali gobnyan geumé secara duniawi, geumé fakta-fakta sejarah dan sebagainya, hana geumé nan Islam. Nyang tujuan jih memang tanyoe untuk beu-Islam ureueng kan, beu-nanggroe Islam lah. Tapi meunyoe tamé bak nanggroe luwa kan, alergi awaknyan deungon Islam. Jadi, lôn rasa hana beda, cuma beda cara. Mungkin masa Daud Beureueh gobnyan geulawan ti hana geupeugah diplomasi luwa dan sebagainya, hana ngon hubungan, cuma lawan internal meunan mantong. Sedangkan Wali ju kan geupeugah secara global, secara universal. Jadi harus geumain dua boh cara. Ya, gobnyan ka lheueh mengakui. Maka jih geuuteuen lom geuplueng dan kai peungeut. Berarti dengan han geutem lé dalam pemerintah Indonesia. Awai. Nyoe kan inoe mantong lagèe ibarat jih sama jih lagèe cerita Beureueh nyan. Di saat Oh, Wali toh nyang peugah droe. Malem Mamu peugah tadi droe. Tahu. Nyoe lôn Malem Mamu peugah. Oh, nyan na pu Malem Mamu. Nyoe ureueng tanyoe inoe nyang ka teungeut. Wali ya. Oke, lôn Wali jih neupeugah, maka jih lagèe nyan meunyoe Wali nyoe ya Pak Ma jih mang salah. Wali Tapi jih, meunoe Teungku jih Wali jih kan penerus mantong, penerus istilah jih nyang ka gagal nyan geupenerus, geupeutrang bak aneuk bansa bahwa geutanyoe na negara lé saboh. Di geutanyoe adalah geupleueh seunambong ngon Jakarta karena ka geusambong lé Abu Beureueh. Meunyoe Wali awai. Mangka geupeutrang bak dunia mandum ka abéh trang mandum. Geupuwoe bak aneuk bansa, aneuk bansa le ramé ka teupeue. Cuman inoe rhot bak uruek sot lom. Ah, berarti tapeugah aju rhot bak Wali jinoe. Pakon na meudeh di Wali jinoe, pakon han lagèe Abu Daud Beureueh ju. Peugah aju nyoe kai peungeut, pakon han meunan ka nyoe. Nyan, sagai peureulèe. Jadi aneuk bansa ngon meusaboh lom. Tapi meunoe kan, nyoe menurut nyang ka lôn teupeue kan. Nyoe nyang ka lôn teupeue berarti meunyoe Daud Beureueh nyan sah dicap sebagai melawan pemimpin yang sah. Pakon? Dikarenakan Daud Beureueh mengakui pemerintahan Indonesia. Bahkan gobnyan geutamong Aceh dalam Indonesia. Nyan alasan yang pertama. Yang kedua, Daud Beureueh geuboh nan yaitu DITI, Darul Islam Tentara Indonesia, yaitu peugöt nanggroe dalam nanggroe, berarti jeulaih lawan pemimpin yang sah. Tapi meunyoe persepsi ataupun pemahaman Hasan Tiro, yaitu geucok bahasa ilom, memang nanggroe Aceh na kheueh saboh nanggroe nyang meudaulat dan nyang merdeka. Berarti kon lawan pemimpin nyang sah, meunyoe menurut perjuangan gobnyan, yaitu melawan penjajahan. Maka jih na sebahagian nyang lôn peugah kan, meunyoe Hasan Tiro hana dikira keu melawan pemimpin nyang sah, hana sah icap meunan. Hai meunoe, Cing, jih ata nyan. Oh, jeuet meunan Teungku TikTok Shop ataupun na laén barang jih, Bang. Kan jih meunoe, cing, ata nyan, watèe peujalan mandum ureueng geutanyoe meudeklarasikan bahwa di tanyoe na negara awai. Cuma ka meugabong. Oh, bang ka meugabong nyan di awak peue nyang geulakèe hak-hak ureueng Aceh lé Abu Beureueh dikhianati Jakarta, geumubelok lom, geuplueng keunoe. Jadi di wali Teungku Hasan di Tiro, geupeutrang bahwa tanyoe cit na negara, teuma bak sambong nyan sinan meucucu sagai. Mandum dunia iteupeue geutanyoe na negara awai. Cuma bak seunambong nyan di geutanyoe lagèe inoe meukumat ngon Jakarta, meunan. Nyan. Tapi meunoe, Teungku Homai kan? Meunyoe neupeugah lagèe nyan kan, nibak dong hana lôn rasa lagèe nyan, peugah hana lôn rasa kan. Karena Abu Beureueh meulawan watèe tatkala gobnyan dipecat. Geupeuphon lawan watèe tatkala gobnyan dipecat. Hana sesuai. Nyan meunoe, Bang Ucing kan. Ilôn meunyoe bahasa dong hana, nyang hana teupeu hana jeuet peugah kan, mungkin na ureueng-ureueng nyang leubeh teupeu. Oma, Bang Hos, neupeuyak Abu Salam, tiat, Bang Goodman. Bang Goodman neupeuyak Abu Salam. Nyan rakan geutanyoe, nyang di Australia. Oke, Bang Hos. Cuma mungkin ada hal nyan kan, leubeh jelas bak Abi neutanyong hai meunoe. Mungkin secara usia gobnyan leubeh muphom dan sebagainya kan. Gobnyan pih na geubaca-baca buku kadang, sedangkan dong hana, dong hana dong jaweueb meunyoe bagian tanyong. Oh, mungkin dijelaskan betul, Abi? Na dua buah pendapat sih. Lôn meunoe nyoe meunyoe tapeugah nyan bak lôn uroe Jumat, jadi lôn ka bunoe lôn preh uroe-uroe nasihat nyoe. Lôn jak bak Jumat ya. Jadi nyoe, HP nyoe meunyoe lôn meh putôh. Nah, jadi, barô jeuet lôn jaweueb, lôn lakèe idin mantong bak ureueng droeneuh, dikarenakan berhubung lôn uroe Jumat uroe nyoe, lôn jak bak Jumat ya kan. Nah, ban bak lôn inoe nyoe ka posa. Bèk neutré lé, Abi Peureulak, bèk neutré lé. Droeneuh na lôn neutré laju. Lôn uroe Jumat inoe, salam. Jadi lôn uroe Jumat, lôn jak bak Jumat. Nyoe lakèe meu'ah, terima kasih. Yo, betul. Tapi ka trép nyoe, jadi lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon Abu, memang bunoe gobnyan na geupeugah keuneuk jak Jumat. Memang na geupeugah dari awai bunoe. Na Jumat tu. Kan? Memang ka bunoe ka geupeugah. Bunoe geupeuleumiet, bunoe keuneuk manoe, keuneuk jak Jumat geupeugah kan. Bunoe sekitar 30 minit nyang ka likot. Di gak manoe geupeugah memang keuneuk jak Jumat. Memang kan geutanyoe laén. Pun na sentimen pribadi tu, ana. Oh, hana. Hai, Abi ka geutron, ka geuék ulôn na. Abu Salam, jadi ni cerita masalah Abu Beureueh awai lé baju. Nyang peue Nyang teuh boleh tacerita, nyang tacerita. Nyang masalah Abu Beureueh awai peusengketa antara ureueng droe geumpo-po masa cumbu na. Ya, teugohlom geugabong ngon Indonesia kah? Oke, jeuet. Jeuet, nyan tina cerita. Jroh lah, sigohlom jih, lalu meuturi lé mandum syedara-syedara lôn. Terima kasih kepada Bang Hos, good man, you the best, ka neupeuék lôn watèe. Nyang lôn teupeue bah, mungkin salah-salah enteuk, laén cerita lom kan, bèk beungèh, nyan nyoe laén lôn teupeue. Nyang peureulèe lôn cerita nyoe pasca kiban nyoe, pasca sigohlom meugabong deungon Indonesia, bukan harus Antara Abu Beureueh ngon Daud Cumbuk nyan, na cerita mantong. Jadi, timé sinan teuka trang mandum. Jeuet, jadi meunoe. Antara Abu Beureueh ngon Daud Cumbuk, Daud Cumbuk nyoe han geutem tunduk kepada Indonesia Raya Merdeka menjajah pulo-pulo menjadi satu, itulah Indonesia, oke? Daud Cumbuk nyoe gobnyan peureulèe tetap stay ngon Kerajaan Aceh atawa tunduk kepada Sultan. Meunyoe ipeugah, Daud Cumbuk nak peutamong Belanda, thon 1949 Belanda hana lé muwe dan lé di Aceh. Oke? Dan tidak ada agenda Belanda untuk kembali ke Aceh pada masanya, ka habéh filem. Ka habéh filem Belanda. Oke? Jadi, Allahu a'lam kiban terjadi sehingga perang yang paling terkonyol di ateueh rhueng bumoe nyoe, peue terkonyol, poh awak droe jok nanggroe keu awak laén. Ka meunan? Ya, ya. Seandai jih ateueh kurban peureté-peureté, teungku-teungku nyang na di Aceh jameun, bila geupoh awak, meunoe katakanlah teungku nyang ka geupoh mandum troh bak aneuk-aneuk mirah geupoh. Nyan fakta nyang menyatakan, nah. Betul-betul sejarah. Betul-betul Cumbuk. Lôn awak inan. Oh, lôn awak Beureunon. Oke. Geupoh nyan aneuk-aneuk miet bandum nyang ateueh na keuturonan-keuturonan Teungku ka inong Lakée Cumbok mantong, meurembet bandum seluruh Aceh lah. Jadi, meudeh meunyoe ka dum nan keureubeuen bansa Aceh, seharus jih Aceh bèk geujok keu Jawa. Ka meunan, geupimpin keudroe geuh. Jadi, adak sakét keureubeuen nyan na mangat dudoe, ka meunan. Tapi, geupoh bansa, geucok Aceh, geujok keu Jawa. Nyoe nyang jeuet masalah. Jadi keu nyan meunoe, beutôi ho ureueng nyoe TikTok cok dari sinan bermulanya semua masalah. Sabab meunoe pih, nyoe beunan teupeue lé droen, aci beutôi-beutôi cok sejarah, nyang dalam seumeupoh nyan, na roh Hussein Mujahid. Nan tusoe awak droen Hussein Mujahid nyan. Ya, ikon Mujahidin. Ini terang. Bukan Mujahidin, Hussein Mujahid ikon. Bukan Hussein Mujahid, jadi ikon Teungku Idi. Kon, Hussein Mujahid nyan adalah ulèe daripada PKI Aceh. Yang di Arab Saudi, ya? Ada di Arab Saudi, di Aceh. Kon, yang pernah dijak orang Saudi, ya? Jadi gobnyan ulèe PKI. Memang PKI untuk Aceh. Dudoe kan, walaupun geupoh dudoe lom kan karena, alèh nyan kan memang karena ideologi PKI gobnyan kan. Jadi, tapi meunyoe taingat nyan hék cit tanyoe kan, maka jih untuk tapeugah beusoh bèk lé gabuk dan sesama bangsa teuh, sebenarnya jih leubeh gèt talupakan ata nyan keujeuet. Dalam brok, dalam kesilapan Teungku Daud Beureueh, na si nyang gèt kan, pernah Kan na geumeungaku, bak geumeungaku geuplueng nyang util nyan, nyan sinan gèt bacut. Nyan, nyang maka jih inoe ngon awai mungkin na perbedaan maksud lôn peugah bunoe bak ureueng nyang hai dah teupeu silapeh gèt lôn peugah cit kan. Ya, empat punca-punca dasar ureueng geutanyoe jih lagèe nyoe pertikaian masalah nanggroe cit ata kana. Cuma bak seunambong nyan lôn peugah. Soe nyang jeuet pleueng. Jadi nyang keu nyan maka jih lôn peugah uroe nyoe, di saat ka seuleusoe bandum hana lé, walaupun ipeugah bahwasa jih hana geupoh peurintah Teungku nyang duek gubernur Aceh phon adalah Teungku Nyak Arif, beutôi, hana dawa, ka meunan. Tapi inti jih, geucok keuputusan terakhir watèe untuk peugabong geukheun lé Abu Krueng Galeh, geutanyoe, Teungku Daud Beureueh, tadong keudroe mantong, bèk taikot awak Indonesia lé. Tapi Teungku Daud Beureueh beungèh geuh, geukheun geucok keuputusan, nyoe lôn cok keuputusan, tanyoe harôh gabong ngon Indonesia. Mungkin ya pertimbangan Daud Beureueh pada masa nyan geupike beutôi-beutôi Indonesia nak peugöt nanggroe Islam, ka meunan? Allahu a'lam lah. Tapi inti jih, perang yang paling konyol di seluruh dunia adalah perang Cumbok dengan Peureté Musa watèe nyan dan Peureté Hussein Mujahid kan, nyang geupimpin lé Teungku Daud Beureueh. Meudeh meunyoe lé geupoh aneuk-aneuk manyak mirah Aceh segala macam. Sabab beuneuteupeu awak droeneuh nyoe kon fitnah lôn peugah. Mana paten jak. Teungku Daud Beureueh na inong nyang keupeuet. Nyan janda daripada Teungku Itam. Teungku Itam nyan geupoh. Geucok peurumoh. Ka meunan. Hanya nyoe lôn siap bertanggung jawabkan. Nyoe na ureueng jak, ya, bukan. Nyoe nyang fakta yang terjadi. Tapi nyang tapeugah meunoe kan, tanyoe bèk sampai tampaki sampai keudroe-droe teuh ata ka lewat ka lalu. Nyan sejarah yang paling kelam, ya jeuet ya saling memaafkan kan, ya meunan. Jadi tidak timbul permasalahan di kemudian hari sehingga tanyoe harôh tameupoh-poh sabe keudroe-droe teuh lom, ya. Anan peue-peue nyang jiteumeung lé ureueng nyoe, hai, berarti na Teungku Daud Beureueh, na sidroe teuk, soe nan keuh? Panglima prang nyang ijok keubon teh di Jawa lah ka tuwoe lôn nan. Tuwoe lôn nan, tuwoe lôn nan. Dua geuh nyan kan. Ureueng nyoe mandua na keubon teh di Jawa. Hasan Saleh. Jadi, nyang keu nyan lah. Jadi, ata nyoe lah nyang sakét that. Meunyoe na ureueng peugah hana patéh watèe geupeukreueh geutamong lam Indonesia, fakta sejarah dan dah difilmkan sejarahnya hai jitentang lé ureueng sejarah beutôi-beutôi. Sampai geukheun lé Abu Panton watèe teubiet bak pintoe, geukheun lé Abu Panton geukheun, "Oma kiban nyoe ka gabong lam Indonesia." Geukheun lé, nyoe sabe keudroe-droe geuh lah antara Abu Krueng Galeh ngon Abu Panton nyan selevel lah. Meunyoe tanyoe hana mungkin dah beri kata-kata lagèe nyan. Droeneuh dalam nyoe lagèe tungoe. Maka droe luwa ureueng peugah bak lôn. Geukheun lagèe nyan nyang seubeuna fakta sejarah. Tapi lam filem hana peugah lagèe nyan kan. Droeneuh dalam nyoe i meunan. Padahai seubeuna jih kata-kata lagèe tungoe kheun. Ha, tapi nyan sekelas Abu Krueng Galeh ngon Abu Panton, meunyoe tanyoe, tak geulanteu dah keu ulama lagèe nyan kan. Ha, jadi nyan keuh sejarah kelam yang terjadi di Aceh.